Enggak. Nah, ci ngomong apa sebenarnya? Iya, iya. Lu tuni aja kita sing sehat. Bayuh apa kapah-kapah nah? Ulian kapah-kapah mau bayuh apa kéné ada. Coba sesain sing apa kéné ada. Bayuh apa kapah-kapah? Apa benar kata wancang kumpul panas? Karena ci sing dén mau bayuh jadi bayuh apa kapah-kapah bang dén cuma bayuh. Tuh masuk dia bojok. Apa guna nama bayuh? Mau bayuh kan dia bayah. Apa bayah? Mau bayuh tuh pang tes. Oh, berarti bayuh ada bayah. Bayah. Oh, mani yang belanja main dini di MBM, sidang maya bayuh pegawai gitu. Nah, jelema sing nawang, dia cang aja ngomong agama, yang mulai cidon ngede agama main tes. Di pia apa ide, boy? Apa? Apa nawang ci? Apa takon? Ya, apa doa ci takon? Eh, malu. Ini. Apa ci nawang kan? Cang takon. Nyén kelian adat, Banjar Tengah, nyadan. Orang kie, ngomong apa ci kelian sat? Wah! Nyén adan kelian adat, Banjar Tengah. Nyén. Cang sing nawang. Makancang takon ci kie. Nyén. Ci nawang jelek kata ci bian. Sulendra. Sing, sing, sing. Nah, Kupit. Sing. Nyén adané. Coba nyén sebenarnya adané. Ci sing nawang. Cang takon. Cang takon cang sing uli dini tuh. Ya, apa nawang ci adan kelian ke kengken ci? Nah, kita ini jangan takon kan. Cang omong tentang agama, udah kelian cang udah kelian. Ngomong agama apa omong ci? Ci masih lagi, udah agama omong. Ini gaji agama ya, kan? Jalan, geng. Pas kan ci ngomong, sebagian ruwet benci agama, do omong, jalan, ah. Engkén nak nyalanang agama? Agama engkén, aja lo ci engkén. Apa mana agama? Tuh, apa ada nih? Agama, dia tidak agama, dia pegangan. Oh. Iya. Yo. Enggak. Ini jadi agama apa? Yén ageman marup pegangan hidup. Agama. A. A. Tidak. Gama. Gam. Gam apa? Sesuatu. A. Pergi. Sesuatu yang tidak pergi atau langgeng disebut dengan agama. Tuntunan hidup masyarakat dan tuntunan hidup manusia disebut dengan agama. Makanya di Bali dadi gamo. Gamo ini. Gamo itu gigisian. Makanya belén agama di India ngajak agama di Bali. Apa bedanya? Di India ada sastra Weda. Sastra Weda. Di Bali ada né madan Purana dan Itihasa. Di India Weda. Di sastra Weda itu Acintya. Acintya artinya? Tak terpikirkan. Yang di Bali? Ngidang Acintya berarti orang Bali memikirkan yang tidak terpikirkan sama sekali. Hebat nak Bali itu. Adarma. Adarma. A. A. Tidak. Tidak. Dharma, kebaikan, tidak baik. Amerta. Amerta. A artinya tidak, merta artinya mrtyu, kematian, tidak mati, abadi.